Semua makan dah? Belum. Ha? Siapa tak makan? Kelas ke 9. Okay. Udah makan. Dah makan dah? Saya check je. Okay, for today we are going to learn about cash flow. We already finished for the chapter preparing of financial statements. So another statement that you are going to learn, which is that need to be produced according to the International Accounting Standard 1 is the cash flow. So for cash flow is under International Accounting Standard 7. Yeah. So, saya tak ada prepare PowerPoint. You just go Kaplan ya, Kaplan lagi mudah. So, semua okay? Can we proceed with this topic now? Boleh ya? Yes. Okay. Ilhan mana? She's not around. Ilhan, Abu. Why? Mana mereka ni? So I'm showing you the Kaplan book. Semua dapat tengok ya? Can you see? Nampak tak? Kaplan course note nampak tak? Nampak. Okay, good ya. Okay, this is the learning objective, I mean the learning outcome that you need to achieve. First, you need to differentiate between profit and cash flow. Analyze the benefit and drawbacks to user of financial statement of our statement of cash flow. Calculate the figure needed for the statement of cash flow. Calculate cash flow from operating activities using the indirect and direct method and prepare statement of cash flow and extract from the given information. So today we are going to do 1, 2, 3 for the statement of cash flow calculation. We do only for the operating. So for the operating we are going to use indirect dengan direct method. So today we are going to do that only. So this is the overview that you are going to learn, which is the first one is the need for cash and for a cash flow statement, and then format a cash flow statement, and also preparing cash flow statement and interpreting using a cash flow statement. Yeah. Before that, you need to know about this terminology. Okay, the first one, cash. Cash is not only the cash, which is that all the ringgit, ataupun cash dalam bentuk shilling, bukan. It's also included demand deposit macam check, kan? Apa lagi yang boleh jadi cash? Tu credit card, kan? Itu semua adalah cash. Lagi apa lagi berkaitan dengan cash? Kalau pejabat pos, kita panggil postal order ataupun kiriman wang, ya. Kalau bank punya check, bank draft. That's what we call that cash juga, ya. So remember when say that cash is all included, that one. Cash in the bank, this is cash. Okay, cash equivalent. Cash equivalent, when you're going to report for this one, you report under cash juga. You add with the cash amount, ya. So dalam kita present dalam statement financial reporting, statement of financial position, the cash amount should include all the cash and cash equivalent, which is the total amount of this. So what is cash equivalent? Okay, this is a short term or highly liquid investment.
Maksudnya yang company invest kepada company lain tapi di short term only. Actually for short term yang dia tulis dekat sini adalah 3 months, tapi dalam periksa when share that short term this is cash equivalent ya. Walaupun dia kalau sebut dia short term dalam periksa kita anggap tu adalah cash equivalent ya. Walaupun kat sini less than 3 months ya. Untuk exam kita masuk aja sebagai cash equivalent. So what is cash equivalent? Ready convertible to non-amount cash. Contohnya overnight deposit and government bond ya. Yang kita government bond yang kita invest, maksudnya kita beli bond tu pada government. So dia cepat ya dapat balik cash, maksudnya pulangkan balik cash ya. Biasanya kita akan dapat dengan interest. So subject to an insignificant risk of the changes in value. Bila short term, so dia tak reflect sangat dengan changes in value, sebab kalau dia punya risk dia kurang ya biasanya kalau short term ni ya. Investment short term ni. Okay, so another this is cash equivalent. So cash flow. What is cash flow? We say inflow and outflow cash and cash equivalent. The word is that cash and cash equivalent. Maksudnya masuk dan keluar cash, apa-apa juga berkaitan dengan cash. And then you need to know about operating activities. This is principal. Revenue producing activities and other activities that are not investing or financing activities. Means that apa juga aktiviti yang dijalankan oleh company, syarikat ya, other than investing, maksudnya pelaburan, pinjaman, invest ataupun financing ya, financing maksudnya kita finance. Finance ni termasuk juga kita beli non-current asset ya. Itu kita letak bawah operating activities ya. Investing adalah acquisition. This is related with investing activities. Acquisition and disposal of long-term asset, which is that you have learned before. Acquisition of the non-current asset, for example, that building, furniture, kan, land. And other invested not included in the cash equivalent. Apa juga pelaburan yang bukan berkaitan dengan cash equivalent. Maksudnya pelaburan long term investment. And then financing activities result in changes in the size and composition of equity, capital and borrowing. So this financing is that how the company increase their fund. So the company will increase their fund. Ada satu melalui equity, iaitu dia issue of share. This is will increase the equity. And then another one is that buat borrowing. Jadi seperti loan ya, long term. So this one is long term ya. Okay, this is cash and equivalent. Saya dah bagi tahu ya di sini. Cash equivalent exclude equity investment unless they are in substance cash equivalent, but include preference share acquired within a short period of their maturity with a specific redemption date. Yang ni adalah kalau preference share tu dia punya redemption date dia tu adalah dalam masa 3 bulan. That one we call that is cash equivalent. Ini saya terang ya. This example cash equivalent daripada Bayer. Okay, what is the notes? This is an example of notes. Disclosure of notes, notes number 36. Ini kalau buat financial report ya,
This is the scholar of note at number 36. This is about the cash equivalent. So dia terangkan what is the cash equivalent in Bayer company. Cash and cash equivalent comprise cash, checks, balance in bank. Dia ada 3 je sini. Kemudian in accordance with International Accounting Standard 7, which is related to the statement of cash flow, this item also include ni dia masuk juga ya. Security with original maturity of up to 3 months, reflecting their high liquidity, cash and cash flow as at 31st December 2010 amounting to ni euro banyaknya 2,840 million. So this dia buat investment ya kat sini ya dia kata. Okay, so saya tak masuk sini. Okay, so far okay, the meaning of the cash and cash equivalent. Boleh ya? Okay, now we go. Selepas tahu cash and cash equivalent, now kita tengok this one ya. Kenapa perlunya cash flow ya? So cash flow is only related about cash in and out. Whereas profit, kita dapat profit. Calculation kita not only related with cash, also yang tidak melibatkan cash. Contoh dia apa? Accrual kan? Accrual for revenue recognized but not paid yet ya. Kita sudah recognize sebagai revenue jadi revenue kita bertambah dengan amount yang cash kita tak terima lagi So dalam cash flow kita hanya record cash yang kita terima sahaja dalam revenue itu ya. Lagi satu ialah expenses which is depreciation expenses. This is non-cash kan. So this one pun kita tak ambil kira tapi dalam a statement of profit or loss, we include this depreciation expenses. We also provide for the trade receivable, which is that it will adjust by increasing or decreasing of the recoverable debt. This is kalau dia increase, then the profit for the company will decrease. If there is a decrease of trade receivable, so the irrecoverable debt will appear in credit side that will increase the profit of the company ya. And also for accrual basis ya, accrual yang mana saya cakap tadi revenue kita record sale but the cash we do not accept. Ya, yang kita tak boleh terima. We do not receive yet ya kan. Sama juga dengan expenses kan. Expenses bila terlibat saja untuk statement profit loss we record kan. Tapi walaupun tak bayar. Tapi untuk cash flow whatever we are going to record is anything that betul-betul bayar dan apa juga yang kita terima dalam bentuk cash ya. Okay. One of the major functions of the statement of cash flow is to inform the user of accounts whether or not the reported profit have been realized in a term of cash flow. It is also plays an important role in identifying the availability of cash to further investment and make dividend payment to the shareholder. So this is very important to the cash flow. Jadi bila guna cash flow, kita tahu what is the exact amount of cash that we have. Kalau ada terlebih, so we can do and more investment ya. Kalau juga kita boleh with the cash that we have, so kita bolehlah bayar dividend to the shareholder ya. So whatever ya, cash flow ini adalah berkaitan dengan all the cash in dan cash out ya.
So this is an example, cash flow effect on transaction. Credit sale. For the credit sale, as preparing of a statement of financial statement, you already include this amount. As a result of that, the profit will increase. As for the cash flow, kita tak record yang sale, credit sale. Kita hanya record all the cash sale. Sama juga bad debt written off or irrecoverable written off. Okay, this one kita dah tolak siap-siap kan. So this one, effect dia nanti kita akan decrease profit ya. Interest accrual ya. Yang ni kita tak bayar lagi ya. But we already include in statement of profit or loss. As a result of the statement of cash flow, we need to add back ya. As a purchase of plant and equipment, this is effect. To the cash flow depending on the purchase. If purchase and paid, so this is should go to statement of cash flow. Kalau purchase tapi kita purchase secara hutang, tidak termasuk dalam cash flow. Tapi untuk reporting of the non-current asset, kita record dah walaupun kita tak bayar lagi. So semua ada ya. Kat mana? This one ya. And then property revaluation, this will increase the income for the company. Sedangkan this one is only revaluation, no cash in. So this one effect dia pada statement of profit loss and other comprehensive, this will increase. But when you do the cash flow statement, this one you need to minus back ya, sebab ni tidak ada pun duit masuk ya. Receive from debtor previously written off. So this one will receive the cash, so this one will increase the cash flow. And sale of the motor vehicle. So this one also, kalau kita dapat cash, so there is will increase for the cash. Kalau tak dapat cash, kita ada record dia punya profit dekat situ ya, walaupun tak ada cash. Kita ambil buat part of exchange kat sini ya. Okay, this is about cash. Okay, another one, cash to be controlled ya. Kenapa kita kena control ya? This one ya. Actually, this one just need to know. Management needs to control cash flow for many reasons. One is that kalau ada surplus of the fund, maksudnya duit banyak, so dia dah bayar, boleh bayar hutang, dia boleh bayar dividen, dia boleh bayar itu, dia boleh bayar ini. So ada lebih banyak, so dia boleh buat investment ya. So satu lagi, to plan for and negotiate on overdraft or other borrowing facilities when needed ya. Jadi bila kita tahu keadaan keuangan kita boleh juga ya, kalau perlu kita nak buat overdraft ke borrowing facilities pun boleh ya, kalau kita buat pinjaman ya. Okay, to maintain good relation with supplier of goods and services by meeting obligation when they fall due ya. So this is a good relation, means that kalau ada hutang dengan supplier, bila kita ada cash yang banyak, we can pay the debt according the term. So this is will affect the relationship between the supplier and the company. Yeah? So if the company pay within the time to be paid, so this will increase good relation between supplier dengan company. And then to ensure funds are available to invest in a new or replacement asset to meet tax obligation and to pay dividend to share. This is bila kita ada cash, so kita bolehlah nak beli barang, nak beli non-current asset, nak bayar tax ataupun nak bayar dividend. This is the important now. Okay. Ini saya dah terang tadi. Kenapa perlu ya, entity need cash for essentially the same reason. Sama tadi saya terang, to conduct operation,
Maksudnya kalau kita nak buat bisnes, mesti ada cash. Tak ada cash, macam mana nak buat bisnes kan? And then to pay obligation, so any debt need to be paid and to provide returns to investment, which is that dividend. Kalau kita nak bayar dividen kepada investor, kena ada cash. Walaupun company itu untung banyak, tapi cash tak cukup, so the company cannot pay dividend to the investment. This is also not good, ya. So yang penting untung banyak, cash pun banyak, ya. Ni saya tak nak yang ni susah nak faham, kita pergi pada Kaplan punya, ya. This is the benefits of preparing statement of cash flow dengan dia punya limitation, ya. This one I already told you, ya. Bila kita dah prepare the statement of cash flow, so kita tahu, ya, liquidity and solvency. Maksudnya dia tahu tahap kecairan company ke arah sama ada dia nak pergi bankrupt ataupun tidak, ya. So an adequate cash position is essential in the short term, both to ensure the survival of the business entity and to enable debts and dividend to be paid. So this cash is for the company survival. Ya. Ada cash barulah company itu boleh jalankan dia punya bisnes. Sebab bila ada cash, dia bolehlah bayar segala hutang, dia bolehlah bayar dividend, ya. Okay, financial adaptability. Okay, will the business entity be able to take effective action to alter its cash flow in respect to any unexpected event? Katakanlah tiba-tiba company ni, okay, kalau dia nak berkembang, so dia kena masuk satu projek, kan? So, bila nak masuk satu projek, mampukah? Kalau tak ada cash, boleh masuk tak? Kan? Of course, dia tak boleh masuk. So, that's why we need to have the cash flow in order we know that what is the amount of cash that company have, yeah. And then future cash flow, an adequate cash position in the longer term is essential to enable asset replacement, repayment of debt and fund further expansion, ya. So sama juga ada cash, ya. Bila ada cash bolehlah, ya, nak beli non-current asset lagi ke tak, nak bayar hutang, ataupun kita nak berkembang, kita punya syarikat, okay, nak buka cawangan, so ada cash bolehlah, tak ada cash tak bolehlah, kan. Okay, the bottom line is this is cash flow means survival, betul kan? Ada cash, bukan saja company je, ya, kita pun kan penting, kan. Nak belajar pun nak kena ada cash juga, kan. Nak hidup kena ada cash, sama juga, ya. A business entity may be profitable, but if it does not have an adequate cash position, it may not be able to pay its debt, purchase goods for resale, pay its and etc. Ya. So inilah saya cakap tadi, ya. Kalau ada untung tak ada cash pun tak guna, ya, sebab cash ni sangat penting, ya. Orang kata cash is king, kan. Jadi cash sangat penting untuk bayar hutang-hutang, untuk beli barang, untuk bayar employer dan macam-macam kita buat. Tak ada cash, susahlah sikit, ya. Tak ada cash pun boleh bergaduh. Okay, the cash statement of cash flow also highlight how cash is being generated either from operating, financing or investing activity. A business entity must be self-sufficient in the long term. In other words, it must generate operating cash inflow and it will be reliant on the sale of asset and offer the finance to keep it float. Ya, maksudnya kat sini, ya. Maksudnya dia akan tunjuk, dekat sini cash ni dapat dari mana. Kita ada 3 kat sini, ya.
daripada operating, financing ataupun investment ya. Kalau financing tu maksudnya dia finance ya, maksudnya dapat fund tu daripada mana? Sama ada daripada equity ataupun daripada liability. Bila equity is related with the issuance of share ya. Kalau liability maksudnya issuance of the redeemable preference share ataupun dia buat pinjaman ya. So jadi company ni mesti ada float untuk cash ni sebab apa-apa hal senang dia nak bayar ya. Okay, cash flow also objective. They are matter of fact whereas the calculation profit subjective and easy to manipulate ya. Okay, this is the limitation of the cash flow. Yang pertama, cash flow use historic. Maksudnya kita record cash flow dari apa yang telah berlaku. Duit masuk, duit keluar yang telah berlaku ya. Jadi kita tak ada record benda yang akan datang, mesti projected ya. Sedangkan kita punya user nak tahu projected of the cash ya. Sebab dia nak invest kan, mesti dia tahu jangka untuk akan datang cash masuk macam mana. Tapi untuk cash flow, kita hanya record benda yang dah berlaku. So this is tak boleh ya bantu sangat untuk investor dalam membuat keputusan ya. Okay, no interpretation of the cash flow is provided within the account ya. User are required to draw their own conclusion as to the relevance of the figure content within it. Ya, jadi untuk notes to the account ya. Notes to the account, what you have learned is to show notes. Notes dia adalah kita akan notes ni kita akan explain more about the statement of profit and loss, statement of financial position, changes of equity kan, statement of changes of equity. Tapi cash flow ni dia tak ada notes ya. Jadi pandai-pandai lah investor dia nak faham cash flow tu ya. Okay, non-cash transaction, example bonus issue, share and relation of asset are not highlighted in the statement of cash flow. Okay, jadi cash flow ni tak tunjuk ya, revaluation dengan cash flow ya. So this is the impact dia ada untuk future cash flow ya. Macam revaluation kita dah revalue tahun ni, memang cash tak dapat. Tapi katakan 2-3 tahun lagi dia nak jual. Jadi amount yang kita akan dapat amount that kita lebih daripada yang kita revalue. Jadi dalam cash flow dia tak tunjuk. Okay, so far okay class? Yang bebel sorang-sorang okay tak? Okay. Okay, madam. Okay, Azaris okay? Okay, madam. Azriz, kau nak balik ke nanti? Okay. Tak payah balik lah Azriz. Yelah. Nak balik juga ke? Mak suruh balik ke? Tak adalah. Tak nak balik. Tak payahlah kot jadi apa-apa kan susah kau nak exam kan? Betul tak? Betul tak saya cakap Azriz? Tak apalah, tahan je lah dulu ya. Tak apalah, abang nak kahwin, biarlah dia nak kahwin, biar dia kahwin. Dah kahwin apa kan? Oh. Betul. Kan, kenduri je pun. Firdaus, okey? Tak ada rasa nak balik kan? Tak. Tak, okey, semua okey. Azika. Nicole. Nicole, okay Nicole? Nicole? Are you with me or not? Nicole pergi toilet kejap, madam. Okay. Semua ada kat college okey sikit lah. Banding kalau kat rumah. Kalau kat rumah lost tu tak dapat ada kesan ya. Kalau ada kat college at least ada kawan ya. If you have any question, boleh tanya kawan ya. So kalau ada masalah tak faham pun boleh bincang kan. Better kalau duduk di rumah. Kan rumah sorang-sorang. Tak faham sorang-sorang. Faham pun sorang-sorang. Kalau nak stress pun sorang-sorang kan. Kalau dekat asrama ada kawan. Nak marah ke nak apa ke boleh sama-sama marah. Betul tak? Okay, let's continue.
Okay, kita continue balik dengan next format dia. Sekarang kita pergi pada format. Sekarang belum lagi masuk calculation. So, bila cerita banyak ni memang tak syok. Kalau sampai part menarik, kamu minat baca-baca kan? Minat kira-kira kan? Okay, International Accounting Standard 7, this is comply with the statement of cash flow. So, cash flow dia mesti ada 3 ya. Dia akan split kepada 3 ya. Apa benda yang dia kena show kat sini? Inilah format dia. Dia mesti tunjuk pertama adalah cash flow from operating activities. Ini pertama. Ya, jadi maksudnya duit masuk, dia keluar mesti dipisahkan ataupun dipecahkan kepada 3 bahagian. Yang pertama, cash flow from operating activities. Yang kedua, cash flow from investing activities. And lastly is that cash flow from the financing activities. So today we are going to focus on this part only. Takut tak sempat ya. Next class baru kita tambah yang lain ya. Cash flow from operating activities ya. So this is the format. Format dia macam ni ya. This is format. Kalau saya pergi in detail setiap activities ni. So yang penting all the cash yang kita dapat amount dia kita tambah ya. Look at dia. This is cash flow from the operating. Dia ada 2 kolom kat sini ya. So end up the figure of the cash flow from operating activities. This is cara nak dapat ya. Ini macam tak lengkap ya. Saya kena pergi kepada Kaplan ya. Format ni macam tak tepat ni. Okay, figure this one. Okay, kemudian kita dapat cash flow from investing activities. This one. And last, we get a cash flow from financing activities. Tambah 3 ni, kita akan dapat a net increase or decrease in the cash flow, cash and cash equivalent. So ini adalah movement of the cash dekat sini. Kemudian kita tambah dengan beginning ya, cash kita balance at the beginning, so kita baru dapat cash and cash equivalent at the end of the period. So this is the format dia ya, format dia. Okay, now we go to your punya cost note. Cost note is more detail. Tak mau kat sini dia tak ada, dia tak tunjuk pun cash flow generate from the. Kita macam mana nak dapat cash generated from operation ya. Ni dia tak tunjuk ya. Dia tunjuk dekat, nanti saya akan bagi pada cost note. Cost note will be in detail how to get the cash flow from operating activities. So what is the cash flow from operating? Ni dia ya. Ni saya dah terangkan tadi. Okay. Okay, this is so this is very important ya. Sebab soalan dalam CBE dia akan tanya what is the amount of the cash generated from operation. So bila calculation, you kena take note about this one ya. Okay, this is based upon a reconciliation beginning with the profit before tax from the statement of profit or loss which adjusted for items included in arriving at profit before tax, but which has not reflected an inflow or outflow of cash. The reconciliation of the item from the profit before tax to cash flow is sekejap. Okay, the reconciliation of the item from profit before tax to the cash flow from operating activities can be shown either on the face of statement of cash flow itself or as separate working. This will be explained in last stated within the chapter. Apa kau lagi? Okay, kita pergi cost note. So, kita tengok apa dia. Cash generated from operation ya. Now, we go to the cost note. Cost note lebih detail. So, this is your cash note. This one. Semua ada cost note. Cost note. Semua ada cost note kan? Dah tak tahu English pula.
Tengok dia punya yang ni ya, this part ya. Last kali dia sampai kepada cash generated from operation ya. Ini yang berkaitan dengan reconciliation profit before tax ya. Sebab profit before tax adalah profit di mana calculation dia termasuklah depreciation which is non-cash activity. Depreciation, investment income ni pun dia letak kita masuk bawah profit before tax kan. Jadi dalam cash flow ni kita pecahkan kan cash flow from operating activities, cash flow from investing, cash flow from investment, financing. Jadi investment ni kita keluarkan sebab kita akan nak masukkan dia balik dalam dekat sini, investment. Kita letak balik dia dekat sini. Cash flow from investing activities. Kemudian kita adjust juga interest expense. So this is related with the financing ya. So interest expense ni nanti kita akan letak di sini untuk financing. Mana financing? Financing. Mana yang financing? Ini investing. Ini kan? Dividend paid ataupun interest paid. Kenapa dekat sini tak ada? Okey, tengok sini dia ada letak star sini. Okey, yang ini dividend paid ini dia boleh tunjuk di sini dan dia juga boleh tunjuk di operating. Boleh juga di sini ya. Tengok pada soalan ya. Kadang-kadang dia letak dekat operating, kadang-kadang dia letak dekat financing activities. Depend ya. Boleh, dua-dua boleh. Okay. Okay, adjust yang pertama kita kena tambah depreciation. Okay, kenapa kita kena tambah depreciation ya? Okay, the figure yang kita ambil daripada statement of profit or loss. Abang nak cakap. Okay, continue back. Banyaknya lah terap. Sorry ya. Saya kat rumah ni hari ni. Okay, tengok adjustment yang pertama ni, this part, adjustment kat sini. Okay, figure yang kita ambil, permulaan figure dia, initial amount dia adalah daripada statement of profit or loss. We take the profit before tax. This is, we do the indirect method, ya. This is indirect method, ya. Ni cara indirect method. Okay. So we take the profit before taxation. Jadi dari statement of profit or loss, amount yang kita akan ambil adalah profit before tax. And then kita adjust. Profit yang kita mengurangkan profit adalah depreciation kan. Depreciation masa kita buat statement of profit or loss, kita tolak kan. Okay, kita tolak. Okay, bila kita tolak, jadi dalam cash flow statement kita tambah balik. Di sini kita tambah balik ya. Investment income, ini dalam nak dapatkan profit before tax kita tambahkan. Jadi dalam statement cash flow kita kena tolak balik this figure. Sama juga interest expenses, sebelum ni kita tolak dan statement profit or loss, dalam cash flow kita kena tambah. So this is the figure yang tambah. Kemudian this is the movement related with the working capital ya, working capital. Increase in trade and other receivable. So receivable ada dua, satu trade, satu lagi ada receivable. Contoh ada receivable adalah insurance receivable, apa lagi receivable macam insurance yang kita dapat dulu duit yang kita jangkakan kita dapat kan, macam rent receivable kita sewakan kan, kita sewakan bangunan kepada orang, so dia tak bayar lagi, dia jadi rent receivable kan. So kita masuk dia punya di sini movement, maksudnya kita dapatkan figure daripada
beginning of the year dengan end of the year. So kita tolak di figure, so kita dapat dia punya movement dia. Increase ataupun decrease kat sini ya. Kalau increase kita kena tolak. Ya, kalau decrease kita kena tambah bagi increase in trade and other receivable. Kemudian increase in inventory. Okay, receivable dengan inventory sama cara kita nak treat dia. Kalau decrease kita tambah, kalau increase kita tolak. Ya. Bagi ada trade payable pula, okay, decrease kita tolak, kalau increase kita tambah. So last kali daripada sini kita akan dapat this one, cash generated from operation. So this is a amount reconcile from the profit before tax ya, kepada profit yang betul-betul berkaitan dengan duit. Okay. So and then kita tolak interest paid ya. And then income tax paid ya kat sini. Kita ambil yang bayar sahaja untuk tahun tu. Macam ini interest paid ni yang accrual ni kan. Yang accrual kita masukkan semua interest yang belum bayar lagi pun kita masuk. Jadi kita tolak, kita tak nak figure tu. Kita akan tolak balik figure yang betul-betul bayar dekat sini. Okay, get or not? Ya, dekat sini interest sebab dia melibatkan accrual dekat sini, sebab tu figure ni kita tak mau. Ya, sebab accrual ni melibatkan ada cash yang kita tidak terlibat dengan cash tapi kita recordkan untuk kira profit ya. Jadi kita tak ada figure ni, kita ambil figure yang betul-betul bayar interest paid. Income tax expenses, this one kita akan do by using the T account for the tax. Kita dah buat sebelum ni. And then last kali kita akan dapat net cash from operating activities. Okay, now kita nak buat calculation, boleh? Mana saya nak cari contoh? Ini indirect method ya. Okay, kita tengok. Ada tak soalan? Sebelum kita buat tu ya, sebelum kita buat cash flow from operating, kita kena dapatkan income tax expenses. So this one kita dah buat actually ya. So kena buat T account. Contoh dekat sini ya. So income tax payable. Okay, this is dalam soalan dia akan bagi ni lah. Income tax payable awal dan akhir. Kemudian dia akan bagi tahu ya. Tax charge. Tax charge maksudnya yang estimate dia ya. Yang kita tolak dalam statement of profit or loss. Ingat ya, statement of profit or loss after kita dapat profit before tax. Remember ya, this one. Pas kita dapat profit before tax, itu kita tolak dengan tax expenses kan. Inilah dia. Tax charge inilah yang kita letak tax expenses tu kan. Okay, kemudian kita kena cari ya. Sebelum buat tu kita kena cari income tax paid during the year. So the calculation you already did last topic. So sekarang saya give masa 2 minit, siapkan sekarang course note. Lepas tu hantar, ambil gambar, hantar dekat saya. Najla, can you do it now? Okay, correct ya. So the balance PD which is on 31st December 2008 is 168 and the closing balance is 156 and the expenses you must put it SOPL sebelah credit which is 104. So the income tax paid is 116. Okay, good Liza. Thank you very much. So you will get bukan ni semua. Yang mana paid? Salah ni tulis jawapan ni. Paid berapa? Salah tulis ni dia. Berapa? 116 ya. 116 ya. So this one is 116,000. Okay, dah. Okay, kita cuba soalan seterusnya. Saya tak nak buat semua ya. Saya nak buat. Ini kemudian. Apa kemudian?
Okay. Dividen, kita dah tunjuk hari tu dividen, kita nak dapatkan dividen paid sahaja. Kita buka daripada account return earning kan? Account dividen kan? This one also can you do? Sebab ni perlu juga untuk kira dividen, untuk kira about operating profit, cash from operating activities. Okay, what are the dividend paid during the year end 31st December 2008? Okay, buat sekarang sebagi 3 minit. 50,000 madam. Okay, boleh start nak jawapan? Okay, tengok soalan kat sini ya. Okay, tax payable, beginning 35, so correct 35, closing 45, correct 45. And then maklumat, dividend charge 560, charge sebelah debit ya. Sebelah kredit. SOPL, no SOPL ya. Sini bukan SOPL ya, dividend, remember saya cakap dividend tak appear dalam statement of profit or loss and other comprehensive income. Dividend dia appear dekat mana? Soci. So it should be written as return earning ya. SOPL ni ganti sebagai return earning ya. So this is dividend expense for that year. And then dividend paid is 50,000, correct ya. Terima kasih Azhari, thank you, correct amount. Very good. So Azhari telah jawapan berapa? 50. Okay, correct. Okay, dah settle. This part dah settle. Now we go to okay, now this is the comprehensive question ya. So this is statement of financial position. So untuk buat satu soalan jawapan cash flow yang lengkap, kamu soalan mesti akan beri statement of financial position dengan statement of profit or loss. Okay. Okay, now this is item, dia akan bagi comparative punya, compare figure, satu 2017, satu lagi 2018. So, sebab kita nak cari movement of the working capital. This is working capital, satu current asset, inventory, trade receivable dengan trade payable. This one ya. Kita nak tahu dia punya movement nanti ya. Okay, nak buat sama-sama ke macam mana? Buat sama-sama. Buat sama-sama. Okay, good. Kita buat sama-sama. Oh, saya nak kena pindah pula. Tak apa, kita crop this one. Kita akan buat setakat ni ya. Net cash from operating activities. Lepas tu nanti baru kita sambung yang lain. This part. Kita akan buat sampai part ni sahaja. Okay, saya tulis balik dalam Excel supaya saya senang buat. Okay, statement cash flow. Saya cuma tunjuk dia punya figure dia dahulu. Calculation saja. Okay. So, this one is, okay, saya besarkan ya. Kenapa? This one. Ini yang saya jadikan 14. Okay, semua boleh nampak? Nampak. Okay, profit before tax berapa? Kena ambil the current year. What is the profit before tax? Mana-mana, this is not. Kita ambil yang SOPL ya. 87. Mana? Saya tak nampak. Ni. Profit before tax is 87. So, this is 87. Adjustment. Depreciation kena tambah. Interest expense pun kena tambah. Dia tak pecah ya. Ada semua sekali terus sarung kat sini ya. Okay, depreciation. Mana tahu saya tak nampak. Dia tak cakap kat sini. Mana depreciation? Ni dalam ada expenses. 186, 42 ada depreciation. So, depreciation kena tambah balik. 42,000. 2 lah kan? Okay. Tak ada soal. Salah. Kedua kena tambah.
Okay, interest expense. Ada tak kat sini? Dia beritahu interest expense. Ini paid. 8. 8 ni paid. Paid. Interest paid dengan expense sekali ke? Tak ada maklumat lain kan? Ni saja kan? Pasal interest dia tak ada maklumat lain dah kan? Ada sama figure ya? Sebab tak ada. Kalau kat sini ada interest payable, kan? Awal tahun, hujung tahun masa buat buka T account ya. Kita buat kat T account macam kita buat tax tadi kan. Kita ada opening balance, closing balance yang kita charge. Kemudian kita akan dapat berapa interest paid sebenar. Jadi di sini, expenses dengan paid dia adalah sama. Dia tolak dah siap kat sini kan. Dia sama je figure dekat sini ya. Kalau ada interest payable dalam T account maka lain lah. So dekat sana tolak kita kena tambah balik kan 8. Increase. Dia bagi tahu increase. Tak apa. Kita tengok betul ke increase dekat sini. Increase in trade receivable. Mana increase in receivable. This one ya, trade receivable. Okay. 147 dengan 168 ni kita tengok increase kat situ ya. Dia sebenarnya 147 dia increase. So how much increase? Increase ni nak tolak ke nak tambah? Saya cakap tadi. Tolak kan. Untuk inventory dengan receivable kita kalau increase tambah, tolak. Kalau kurang tambah. Bagi payable, kalau increase dia kita tambah. Betul ya? Kita cuba ni. Tengok boleh lah. Kalau decrease kita tolak. Betul tak ke sini? Format dia mana? Format dia. Mana format dia tadi dah? Ni kan? Betul tak? Increase, inventory dengan receivable dia terbalik ya. Increase decrease ya. Kalau payable dia ikut ya. Kalau dia decrease kita tolak. Okay. Kena ingat. Okay, 21 increase in receivable. Tolak ya, kalau increase tolak. Increase kita tolak 21. Increase in inventory, betul ke increase? Inventory. Okay, increase daripada 214 jadi 210. So 214 210. Berapa perubahan dia? Increase by 4,000. So ini pun kita kena tolak ya. So bila increase kita tolak minus 4. And payable, tengok payable bertambah ke berkurang? Bertambah. Mana payable ni? This one. Bertambah juga. 136 121. So tambahan dia adalah 15. 15. So 15. So this one bertambah. So dia ikut tambah juga lah kan. Okay, cash generated from profit adalah this one kita nak garis dekat sini ya. Cash generated from operation daripada semua ni tambahkan. Sebab saya dah letak tanda tolak situ, so boleh tambah ya. This is, we call that cash generated from profit. Soalan kalau tanya cash generated from profit, this one ya. Belum dapat lagi net cash from operating activities. Okay, interest paid tadi sama kan? Dia tak bagi figure payable tadi. Interest payable, kalau dia bagi interest payable awal tahun, hujung tahun, maka buat T account kita nak cari berapa paid ya. Kita akan dapat interest expenses tapi kita nak cari interest paid. Okay, income tax paid. Ini kena buat T account. Betul tak? Ada income tax kat sini. Okay, ni soalan sambungan yang kamu buat tadi ke? Yang kita buat yang kecil-kecil tadi ni, Emma tadi ni. Tak, lain man. Lain dia? Lain kira-kira lain lah. Okay, income tax. So this is income tax. Income tax ini beginning 28. Closing 29. Betul.
9 ni. Dalam kat sini, jawapan kamu ni, dividen dia tak letak kat sini ya. Ikut soalan. Kadang dividen letak kat sini. Format tadi saya kata, operating boleh letak dividen, kita nak tolak dividen pay, ataupun dividen pay kita tolak bahagian financing pun boleh. Jadi kat sini, jawapan kat sini dia tak ada letak dividen. Maksudnya, dividen tu dia tolak dekat bawah financing nanti. So this one is 28, this is at 39. So ada maklumat berapa dia bayar? Ada maklumat lagi tak? 31. Ni ada movement of the return earning kan? So this one ni, ini adalah charge kan, 56. So 56 ni letak mana? 24 kan? 24 letak kat sini kan? Sebelah kredit kan? Madam, tu dividen. Kecil, saya tak nampak. Besarkan sikit. Madam, ambil income tax expense kan? Mana? Oh ni income tax je? Bukan dividen? Saya buat tadi. Income tax 28. Ni dah betul ya? Beginning dengan opening dah betul ya? So sekarang kita ambil. Kita buat income tax expenses 31. Sini kan? Di sini kan? Ya. So jawapan dia adalah this one, tolak this one. 20 betul ya? Betul tak ni? Kamu kira sama dapat 20? Dapat. Sama ya? So ni kita kena tolak. Ini interest cash. This one kena tolak ya. Kalau tolak letak tanda. Tolak ni dah sekejap lagi kita lupa. Tolak interest paid. Berapa tadi dah? 20. So, net cash for operating is dari sini. Okay, nampak tak dividen terletak sini ya? Dividen maksud dia letak bahagian financing. Okay, clear how to do the cash flow from operating activity, the calculation. Clear tak? Clear ya? So, can we proceed? Saya nak tengok soalan kita dah ada kat sini. So, saya nak bagi soalan mana ya? Kita boleh sambung nak sekarang dengan investment. Sekarang 10.54, ada apa minit ya? Atau nak stop dulu? Nak stop dulu? Stop dulu. Okay, kita continue next class. Tapi nanti saya nak kena bagi latihan, lagi kamu tak faham. Saya nak tengok ada latihan kat sini. Okay, ni soalan dia. Antipodian. Dia suruh buat apa ni? Cash flow. Jadi buat setakat, kalau siapa rajin baca, nak buat sampai habis pun boleh. Buat dulu sampai profit from this one. Profit from operating activities. RD. Indirect method. So this one. Okay, buat soalan ni buat setakat cash from operating activities ya. Ada berapa soalan ni? Next class kita sambung lagi. 1, 2, 3, 4. Tu dulu ya. Ni ada lagi bawah-bawah ni. Ya, ni Alma ni 1, income statement, financial position. Kenapa ada 2 jawapan? 2 soalan ya? Oh ni tambahan, ada saya copy je ni. Alma ni yang 1, sparkler. Buat yang tu dulu ya. Outflow. Okay, buat yang sampai operating sahaja ya. Okay, this one ya. Ambil yang ni. Jadi apa soalan dah, nanti kamu kira lah ya. Nanti kita bincang, kita sambung dengan
investment dengan investing dengan financing ya. Mana tah? Kat mana kita ni? Kat sini ya. Okey, sekejap lagi saya akan masuk dalam Google Classroom. Okey, saya akan masuk dalam stop presenting. Okey, sekejap lagi saya akan masuk dalam Google Classroom. Buat setakat cash flow from operating activity. Ada banyak soalan tu buat. Nanti kita next class kita sambung lagi sampai mana ya? Sampai siap semua. Lepas tu kita masuk dalam direct method pula. Okay, do you have any question? Yeah? So remember, hari ini kita hanya belajar setakat cash flow from operating activities. Yeah? So the format given there in your course note, and in order to do this one, you must ada T account yang kita kena buat. Yeah? So follow that one. Okay, ada apa-apa nak tanya sebelum saya tamatkan kelas? Do you have any question? Ada tak? Nabila? Tak ada, madam. Ada kan? Tak ada. Kalau tak ada, saya Tak ada, madam. saya tamatkan kelas. Sekejap lagi saya akan bagi soalan tu untuk kamu buat setakat cash flow from operating activities. So kalau tak ada, saya tutup kelas dulu ya. So kita jumpa lagi. So selamat bercuti. Assalamualaikum. Tak bercuti pula. Selamat berhujung minggu. Tak bercuti pun. Ya. Okay. Thank you, madam. Okay, madam. Sama-sama. Sama nak. Najla. Thank you, madam. Thank you, madam. Assalamualaikum. Take care. Ilha.